Ông quỳ chỗ. Ông nhận ra cả hai mặt to cái chấm đặc cả để thi sản đặc cả sản đặc cả được ngày nay. Ông nhận ra từ sản đặc cả sản phẩm sẽ khai cam đầu mà đang rót vào bên này để miền là sản niêm P T C C P P rồi sản sản phẩm mùi. Làm gì sản đặc cả lúc này sẽ có vật thi là gì cả bây giờ thành lập vật miền ở vật miền vị ký nâng bậc cô lên ông nhận ra có hàng chưa cho rôm được nông cái chấm đặc cả sản đặc cả ngày nay. សូមគោរពលោកប្រធានសម្រាប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃនេះឡាមជីក៏សម្គាល់ឃើញថាគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមានលើកលែងតែលោកពេជ្រអង្គមេធាវីនាំមុខជាតំណាងឲ្យដើមដឹងរដ្ឋបាលវេនីអវត្តមាននៅថ្ងៃនេះដោយមូលហេតុតក្លួនដោយឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសារសកម្មភាពនេះដោយលោកស្នាសុំលះបងសិទ្ធមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃនេះលិខិតលះបងសិទ្ធរបស់លោកនួនជាបានប
ខ្ញុំសូមអរគុណលោកប្រធានបាទអរគុណលោកស្រីសាយកុលវិធីដែលជាដំបងនេះអង្គជំរះសម្រាប់លើសម្រាប់សំណើសុំរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាជាមុនសិនអង្គជំរះបានទទួលលិខិតសំឡេងបងសិតចូលរួមក្នុងសម្មនាការដោយផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សម្មនាការនេះរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាចុះថ្ងៃទី 27 ខែមិថុនាឆ្នាំ 2016 ដែលបានបញ្ជាក់ថាដែលគាត់មានបញ្ហាសុខភាពជាក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចចង់រំបានយូរនឹងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសម្មនាការនៅថ្ងៃខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពខ្លួនសូមលះបង់សិតចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចសម្មនាការសម្មនាការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតក្រោមសាលសម្មនាការនេះឯលឺមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធាន 861 នៃវិធានផ្ទៃក្នុងអវតកអង្គជំរះអនុញ្ញាត
hát tây khnông nơi khnông dòng rương sôn sôn pi sla sôn pi ai cả xa y buồn rời một phây nơi thang ai ti một phây pi khai mì tổn ai chân nằm pi bòn đọc bà muối mì tà bì kà biệt kà đây khư sầm phòn bàn chun nằm năng kà phơ ká âm pi sầm nào sôm ni tờ phía kì bẹ bòn hơi nơi thang ai ti một phây bay khai mì tổn ai chân nằm pi bòn đọc bà muối ông nhầm rè là tà bốn bàn chun nằm năng đọc phía kì tha ông nhầm rè nâng sẽ đạp xa ra nạp tòa mọt đọc phía kì nơi thang ai ti một phây bầm bớ khai mì tổn ai chân nằm pi bòn đọc bà muối បន្ទាប់ពីការស្ដាប់សារណាផ្ទាល់មាត់របស់ភិក្ខុកាលពីថ្ងៃទី21ខែមិថុនាឆ្នាំ2016រួចមកអង្គជំរះសាលាដំបងសូមបញ្ជាក់ថា1អង្គជំរះយល់ឃើញថាការស្ដាប់ទៅខៃកម្មដែលមិនដឹងរ៉ាប់ពីនេះ2ទីស៊ីស៊ីភីពីរយសាមសិបមួយដែលបានកំណត់មកផ្ដល់ទៅខៃកម្មនៅក្នុងថ្ងៃនេះស្ថិតនៅក្នុងវិសាលភាពនៃអង្គហេតុបោះសម្អាតទីក្នុង នៅក្នុងសំណុំរឿងសូនសូនពីស្លាសូនពីរដោយបានកំណត់នៅក្នុងដីការដំណោះស្រាយដោយសារតែនៅក្នុងដីការដំណោះស្រាយមានព័ត៌មានពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការកើតឡើងនៃការបោះសម្អាតនៅក្នុងភូមិភិបពា2បន្តសកម្មភាពស្ដាប់ទៅខៃកម្មដើមម្ដងរដ្ឋពីនេះ2ទីស៊ីស៊ីភី236តាមការវិភាគដែលបានគ្រោងទុកនេះហើយ bấy xong an hết chạy lẹ này giật đây xong rạch nít nâng chênh được khăn ông phê chạp khăn mục.
ខ្ញុំសូមអញ្ជើញដើមម្ដងរដ្ឋប្រធាននីរបស់ដើមម្ដងរដ្ឋប្រធាននីពី TCCP 234ហើយអាចជាប្រយោជន៍ក្នុងការស្វែងរកការពិតហើយដូច្នេះអង្គជំរះសម្រេចទទួលយកឯកសារដែលបានស្នើសុំនេះធ្វើជាឯកសារភស្តុតាងឯកសារនេះគឺជាសេចក្តីសង្ខេបនៃពាក្យសុំតាំងខ្លួនជាដើមម្ដងរដ្ឋប្រធាននីរបស់ដើមម្ដងរដ្ឋប្រធាននី ពីពាន់បួនរយចិត្តពំបួនស្លាស់មួយជាឯកសារភស្តុតាងឯកសារនេះគឺជាសេចក្តីសង្ខេបនៃពាក្យសុំតាំងខ្លួនជាដើមម្ដងរដ្ឋប្រធាននីពី TCCP 234ហើយអាចជាប្រយោជន៍ក្នុងការស្វែងរកការពិតហើយដូច្នេះអង្គជំរះសម្រេចទទួលយកឯកសារដែលបានស្នើសុំនេះធ្វើជាឯកសារភស្តុតាងអង្គជំរះកំណត់ដាក់ឯកសារនេះជាឯកសារ Oui, merci Monsieur le Président. C'est simplement une demande de clarification sur la décision qui vient d'être rendue. Si je comprends bien, nous aurons une décision plus concrète sur l'ensemble des questions que nous avons soulevées. Mais vous indiquez qu'aujourd'hui, la question ne se pose pas pour la partie civile. Je vois que M. Lavergne de la tête, donc j'ai bien compris la décision, je voulais être sûr de votre compréhension. Merci. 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 សួស្តីដល់ម្ដងរដ្ឋប្រវេនីតើលោកឈ្មោះអីបាទខ្ញុំឈ្មោះឈុនសមរលោកឈុនសមរតើលោកកើតនៅថ្ងៃខែឆ្នាំណាលោកចាំទេយ៉ាងហោចនោះឆ្នាំណាកើតក្នុងឆ្នាំណា ក្នុងឆ្នាំ1957ទីកន្លែងកំណើតរបស់លោកនៅទីកន្លែងណានៅភូមិថ្មីក្នុងខ្សែស្រុកកំពង់រោខេត្តស្វាយរៀងចុះទីលំនៅសពថ្ងៃនេះលោករស់នៅទីកន្លែងណា នៅភូមិឃុំខេត្តដដែល
បាទអរគុណហើយលោកប្រកបមុខរបរអ្វីដែរសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះមុខរបរធ្វើស្រែឪពុកបង្កើតរបស់លោកឈ្មោះអីហើយម្ដាយបង្កើតរបស់លោកឈ្មោះអីឪពុកបង្កើតឈ្មោះឈុនដាំម្ដាយឈ្មោះសុកហឹមបាទអរគុណហើយចុះប្រពន្ធរបស់លោកឈ្មោះអីហើយលោកមានកូនប៉ុន្មាននាក់ប្រពន្ធខ្ញុំបាទឈ្មោះមានអេងមានកូន8នាក់បាទអរគុណហើយលោកឈុនសាមនជាចុងក្រោយបងអស់នៃការផ្ដល់សក្ខីកម្មរបស់លោកក្នុងឋានៈលោកជាដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណីលោកមានសិទ្ធថ្លែងរៀបរាប់អំពីស្ថានភាពទុក្ខសោកវេទនានិងស្ថានភាពជាស្ថានកម្មដែលកើតមានឡើងចំពោះលោកក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យប្រសិនបើលោកមានបំណងធ្វើដូច្នេះហើយលោកឈុនតាមន់តើលោកធ្លាប់បានផ្ដល់សក្ខីកម្មឬក៏ផ្ដល់កិច្ចសម្ភារជាមួយនឹងអ្នកស៊ើបអង្កេតនៃការិយាល័យសហជីវក្រមស៊ើបអង្កេតនៃអង្គជំរះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាដែរឬទេក្នុងរយៈពេលកន្លងមកបាទខ្ញុំធ្លាប់បានផ្ដល់សក្ខីកម្មក៏កន្លងពេលកន្លងមកនោះក្នុងតុលាការកាត់ក្តីលោកមកផ្ដល់សក្ខីកម្មនៅក្នុងសកម្មភាពនេះឬក៏លោកផ្ដល់សក្ខីកម្មជាមួយនឹងអ្នកស៊ើបអង្កេតជាមួយអ្នកស៊ើបអង្កេតអលោកចាំទេថាលោកមកធ្វើនៅផ្ដល់សក្ខីកម្មនៅពេលណាដែរថ្ងៃខែទេមិនបានជាចាំថ្ងៃចាំខែទេបងគាត់ទៅធ្លាប់បានផ្ដល់សក្ខីកម្មគេជួយលោកមកផ្ដល់សក្ខីកម្មមកធ្វើមកនៅកន្លែងណាដែរមកសួរលោកនៅកន្លែងណាមកសួរឆ្លើយនៅកន្លែងណាដែរគាត់ចោះទៅតាមភូមិឃុំជឿនរងគ្រោះយ៉ាងហ្នឹងហើយគាត់សួរព័ត៌មានយើងផ្ដល់តាមនោះអញ្ចឹងលោកមានការផ្អន់ច្រឡំទេលោកមិនបានផ្ដល់សក្ខីកម្មជាមួយនឹងអ្នកស៊ើបអង្កេតទេនោះជាការសម្របសម្រួលមួយរវាងលោកជាមួយនឹងខាងអង្គភាពគាំពារខាងជនរងគ្រោះទេណាបាទហើយអនុវត្តតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធាន91ស្ទួននៃវិធានផ្ទៃក្នុងអង្គជំរះផ្ដល់ព្រះការជូនទៅថាមិទ្វីនៅមុខតំណាងដើមនឹងរំនេះសួរនៃដល់សាក់សីឈុនតមនមុនភិក្ខីដតេទៀតនឹងរឿងក្តីហើយថាមិទ្វីនៅមុខរួមទាំងតំណាងសហប្រញ្ញាមានរយៈពេល2វគ្គនៃថ្ងៃសកម្មភាពក្នុងការសួរនៃដល់ដើមនឹងរំនេះរំនេះសូមអញ្ជើញMerci monsieur le président et bonjour à tous. Je donne la parole à notre consoeur Tisrina. ខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតប្រគល់វេទិកានេះជូនមេធាវីទីស្រីណាដើម្បីសួរដល់ម្ដងរដ្ឋប្រវេណីរូបនេះលោកប្រធានបាទអង្គជំរះអនុញ្ញាតសូមអញ្ជើញសូមអរគុណជាបឋមនាងខ្ញុំសូមគោរពលោកប្រធានលោកចៅក្រមនិងអង្គជំនុំជំរះទាំងមូលសូមជម្រាបសួរលោកឈុនសាមនមុនដំបងនេះខ្ញុំចង់សុំសួរលោកពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងជីវប្រវត្តិរបស់លោកមុនឆ្នាំ1000មុនថ្ងៃ17មេសា1975ហ្នឹងតើលោករស់នៅឯណាដែរមុនឆ្នាំ75ខ្ញុំរស់នៅភូមិថ្មីឃុំខ្សែស្រុកពងរោងពេលនោះលោកធ្វើអ្វីដែរមកតនពេលនោះខ្ញុំរស់នៅជាមួយឪពុកម្ដាយសូមអរគុណពេលនោះសូមបកតិចបកក្រោយបន្តិចពេលនោះលោកមានអាយុប្រហែលដែរលោក15ឆ្នាំ
សូមអរគុណអញ្ចឹងមានន័យថាលោករស់នៅក្នុងបន្ទុកឪពុកម្ដាយរបស់លោកតើអញ្ចឹងមែនទេ បាទរស់នៅជាមួយឪពុកម្ដាយតើលោកមានបងប្អូនប្រមាណអ្នកដែរ ពួកគាត់សត្វតែរស់នៅជាមួយនឹងពុកម្ដាយរបស់លោកទាំងអស់ឬមួយក៏យ៉ាងម៉េចដែរលោកគាត់មានគ្រួសារ២នាក់នៅសរុប៦អឺអ្នកដែលមានគ្រួសារ២នាក់ហ្នឹងគាត់ ធ្វើអ្វីដែរលោកមករបរធ្វើស្រែខ្ញុំសុំសួរបងតិចតើបងរបស់លោកតើជាបងដែលពីរនាក់ហ្នឹងគាត់មានឈ្មោះអីគេដែរលោកសុំបញ្ជាក់ឈ្មោះតិចបានទេ Chhun Hun, Chhun Lain, Bong Srei, De Bong Mien Kru Sa. Krau Pi Puk Kwat Pi Nea Nang Mien Nea Na Ap Say Tiet Dae Thvơ Chanh Thvơ Ka Te. Mien Bong Mu Chhun Da Vi Chanh Thvơ Ka. សូមអរគុណតើបងឈុនដាវីនឹងគាត់ចេញធ្វើការនឹងគាត់ធ្វើការងារអីដែរគាត់ចេញធ្វើការតាំងពីឆ្នាំ 70 នៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យរបបខ្មែរក្រហមឈុនដាវី50ចន្ទា Quan miên tuần tí ấy đã cầm lòng bên không? Không cầm lòng bên không, chúng ta có thể bàn làm tự căn thể xe nà thị ca phung phía. Quát chia xe nà thị ca phung phía nà đáy lộn? Phung phía bộ phía. សូមអរគុណអញ្ចឹងខ្ញុំសូមសួរពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងឪពុកម្ដាយលោកវិញតើគាត់ប្រកបរបរអ្វីដែរហើយស្ថានភាពជីវភាពរបស់ក្រុមគ្រួសារលោកយ៉ាងម៉េចដែរជីវភាពឪពុកម្ដាយខ្ញុំមុខរបរគាត់ធ្វើស្រែជីវភាពគាត់ទូទាធម្មតាមិនអីក៏ពីមុនមក សូមអរគុណឥឡូវខ្ញុំសូមឈានទៅដល់ការចូលធ្វើជាកងតបបដិវត្តន៍តើលោកចាំបានទេលោកចូលធ្វើជាកងតបបដិវត្តន៍នៅថ្ងៃខែឆ្នាំណាដែរបាទខ្ញុំបានចូលបម្រើកងតប កម្ពុជាជាធិបតីនៅខែ5ឆ្នាំ1975សូមអរគុណតើពេលនោះអ្នកណាជាអ្នកហៅលោកចូលកងតបបដិវត្តន៍គាត់មានឈ្មោះនឹងតួនាទីជាអ្វីដែរលោកពេលនោះអង្គការថ្នាក់លើគេស្នើតាមលំដាប់ថ្នាក់ តាមភូមិឃុំតាមណាត់ថ្នាក់គេជ្រើសរើសជូនឡើងយកមកតាមលំដាប់ថ្នាក់ដំបូង
cho nẹ đại hai lộc châu nó có miếng chmô ấy hai cháu miền chmô lộc mấy khung chmô dài chmô dài gọt chìa đồng nang ở khung luôn hai nâng chmô son gọt đồng nang không còn luôn đài xong ạ con, p để lục cho chỉ con tập bắt được bọn nâng cái ao lục từ vừa nở nòng cầm na còn na rồi có nở cái lại na đã lục p nhầm cho nằm bóng nhầm nở còn nòng sọc vô thì sọc nở nòng có chặt trầm mà ไม่ถนัดเจียนิรศาก็จะพรำโยเทียสรกได้ลกโจนึงสรกนาได้ลกนิสรกปุงโรคาดไฟเรียงโลกบ้านเลือกลางทาโลกเมียนตุนตีจินเนรซาจังเอโลกเธอเนรซาอ้อยหนอนาเกได้โลกให้เนี่ยได้โลกเธอเอาไอ้นั่งก่อนเมียนตุนตีเจียไว้ให้ก่อนเมียนชั่วโมงไอ้ได้เธอเนรซาโยเทเนรซาก็ให้ก่อนนั่งชั่วโมงก่อนประเทศก็ประเทศอยู่บ้านก่อนชั่วโมงคำสักแค่ก็จะปรามสมกุลเป้ได้โลกทวีจีนนี่หรือซานั่งกี่อ้อยโลกนอมซาปีปีนาตนาได้โลกให้เติมประมาณกี่ไหลเพื่อนี่รสานำซาตะขนมโยเทียตือขนมกอตังใบขนมมาเปรียดน้องตะมองตามสมองระพูมปะซาสำหรับตุ่มหน้าตุ่มนองปีสกรรมมาเพียบขมังโจปิจรนิจราจรนิซาวยังก็นำซานำกำลังกำลังจะช่วยไทม์จังเลยสมกุลนึกน้องก็จะสับปรามบอลโลกนั่งเหยนึกน้องบริยานาได้ลูกนึกก็จะสับปรามนั่งน้องกองสระกตมองอันมีนบริยานมาสระกปูงรูมองให้ใบกอใบกอสมัยนู้นมือไปแล้วมีนเมย์ดังนำไปไปแล้วนั่งมีนชูบองยาให้บองสาดก่อนชีเมย์ดังบองยาให้นั่งบองฮื้นให้บองสลิวชีน่าดังนำนั่งมือไปแล้วสมกุลยมสมปเจโลกลางไว้โลกทาโลกเอ๋ยนอมซาตึใบกลายแต่จังเอ๋ยยมส้มปิเจติทัตตาเอ๋ยกลายปีเตียนน้องเกฮาอกลายไอ้ได้ลูกจะให้ของกองของเก่าได้เก่าจัดปีนึงเก่าหกใบจังนึกไปได้ลูกทั่วจินนี่หรือซานั่งเกมีนได้บาเกิดประชุมไอได้หรือเต๋อลูกให้ประชุมบะเมียนก็เก็บประชุมมาดองๆประชุมเรื่องไอได้ให้เนี่ยนะจินเนี่ยรีบจอม
miền bắc chung mà đong đong đó ta bắc của chung nó miền một cái nạn chia cà có nó cần nạn riệp chom bắc của chung tam có nó tới cần nạn chung bị bệnh hà tập hiệp cà khăng tập nó còn miền bắc còn nó bệnh hà chia chuồn đấy và chung tập hiệp cà khăng tập nó sớm học con nhóm sớm sụp lục tập tập tự tiện tông nâng cao nom sàn tịnh về đại lục nom sàn tự đo cả lòng máu ta miền đại nom sàn tập máu vinh đại được tế nom tự tràn chiêm nom máu vinh tịnh mình thấy chưa miền nam ở vĩnh bắc mà trời nó nằm tới tràn chiêng rồi nằm tới tới cả xa đấy cả khoác khát cầm lăng chứ xa cầm lăng vẫn không sao mà cấn nhóm xóm xưa lục bẹp pon ở nông ở địa p đại lục thưa ca chỉ nơi là xa nước lục thưa nông bắc cho năm đại lục chúng tôi bị chết pram đó trong chết pram đó đam sam chết muối trong trời lao màu trong bọn một phẩy bảy trời bị chun lao một bọn phẩy bảy chun lao một con tôm không ngờ rồi đập pi mà sao mà con lục miệt đăng tham mưu là hai đấy ban chỉ kê bị chun lục lao màu đập bọn phẩy bảy bảy rồi còn tôm trời cả bận thay một cầm lăng đôi ta tôm trời sập đôi trời là buông chẳng khoác khát khi trời đôi bận thay một cái bận thay tiết chẳng kì đôi tam còn sọc một chun lăng mà tam khát bình mà cướp chấm luôn là kì bình sớm ạ con p để lục mau vừa ca nơi chìa nơi khang đầm bón nước nơi con ông cho năm nay đã lục trong cho năm chất sắp của mũi cho mươi quân mũi đó chất sắp của mũi và thì lúc bàn châu mặt phơi nâng trăm quân buồn đó chất sắp của mũi đó bàn cái châu lại từ khang con bị sai sơ mà con về nâng chắc miền này thà cái tăng tăng lục chỉ con to bị xe nơi đồng bọn mà phải bay nâng chắc mẹ này lục mà về nó làm làng mà đo bọn phải bay cái tăng tăng nhằm nó cho được đồng con bị xe thằng sếp cả sơm ốc côn ta pe để lục từ con bị xe nâng cái ao lục từ nơi con ông người con po rồi có chỉ con rồi có chỉ crom na đá lục lục ai chìm điệp chun để toàn từ nâng chmua ti chmua con bao lục đá được thế xong chìm điệp chun chmua con bao lục chun ăn chìm nấm chìm đẹp không từ lúc trong bàn châu con bị xe con ông ngờ mà rồi đập pi và con ông làm bàn một phẩy bảy đó ta con thì sẽ bỏ lục nắng ngô mà rồi đập pi nắng chia còn po rồi có chia con vẽ rồi có chia ở crom rồi có chia ấy đấy lục thông mà rồi đập pi nắng với trời miền là buôn về rạ thứ bay về rạ bạn mà ngờ không đồng bọt năng đồng bọt bạn vì miền đó tập bay về rạ thứ buôn về rạ bạn mà tự bạn mà ngờ này không đồng bọt mà phải bay nữa vì chưa mua khi tập ăn đâu ngờ mà rồi đập pi bạn vì miền về rạ sao tối đôi về rạ sao thùng sao mà con
chăng lục ơi nô na kế chia bật thiên ngô 112 nưng có miên chmu ấy đai lục có bật thiên ngô chmu thong sơn hai pươn ba sâm ơn con pê đai lục thưa chi con pisế nưng kế ới lục thưa ca nghi ấy kế khla đai lục ai chưa đi bỏ lòng ấn tích ba nè ba con vừa xây nó chỉ con tập rập từ sơ ca nơi đồng bọn khăng do tập hiệp ca khăng hay nâng đặt ngầm con top cho từ việt khăng là dương sơ ca do ban cho bác từ ban dương đặt ngầm cùng lắng top từ riệp cho mấy ban ơi miền bọn mình chỉ vài khăng mà và nâng con vừa xây hay nâng tròn crop đọc crop sau đó còn tập đá, còn một xe tự miền tuôn tí thông. Sao mà con ta còn tập bị xe bỏ lột nước miền tí tăng nơi cái lại nè đá lột. Còn tập bị xe nơi chùa mùi ngòm rồi đập pí nó vận ra tít tăng miền cũng nọt đấy kiểu là miền thập hiệp ca tăng tài khang ná cứ còn bữa sáng nó trời trâu trở lại từ khang đông trời trâu trở lại lúc không vừa đẹp nó cơ mà lúc không ngờ nó và gần là thà tít tăng tuột có thà còn bị xét chỉ bỏ ngó mà rồi đập pí đập vào đông vận ai tít tăng nơi cũng nọt mà cái lái nhọn miền đấy cứ đà trở lại lúc trọ để trọ ná để thập hiệp ca khăng tăng tăng cứ miền một đoan đông đài sốm ăn cho nó không ngò bị say khôn ai nó miên miên tì tăng cho trường môi sầm rập ngò tạm đón tạm miên nè lục ban miên miên đôi chân miên cái lai nơi cái bài ngò chứ miên cái lai sầm rập chưa cái lai con bị say sầm rập nơi cái bài ngò nó trời ca chẳng gì trời tụm nợ nòng cái lai chẳng đây nơi cái bài ngò mà đợi đập pi nó là miền mà cái lai đây miền mua mê để chờ gọt này trăm mà cái lai chẳng đây sao mà con chúng nơi nông con bị xe đưa con nơi cái lại ngò bọc luộc nước miệt đài thọc bạc kịch bị chôm ấy ở thời kịch bị chôm nước riệp chầm tay nè kê đá nên bạc kịch bị chôm chôm ta cả nay nằm vào vì mấy lúc đồng dương thà lơ dương nữa mẹ con chỉ mẹ bị lơ còn phải sai nữa con miền ca này nằm vì ca phải chung đồng bay từ sếp ca do ca ở bàn chấm ba còn ở miền cứ thà đó còn đó ở đó còn top chia dương chia con phải sai chia thà sai chiêm thì còn top dương tự do chặt tục đã muốn thừa bay từ bên nước ở chấm ba còn do còn top từ ở sầm lấp để sạc mang bánh sầm lấp nâng miền phải chung chăng và gần là dương chỉ tập say chiêm chỉ sạch chỉ chiêm đây còn tóp nó còn phải say gần này nằm vẫn nóng ở thừa ở một chọn chúng tràn tập chung chăng sầm ạ con hay cái lòng máu con bị ca phải chung nó tràn riệp trăm lăng đây nè kia đấy luôn trang trí trong nơi mê dương trong món trang lực làng vi đường nơi ao dương tròn trăm cũng ao thích năng mà ở đây cũng ao bật bong này còn top miền thạ nào thế miền tây mê dương nơi mỏ đập phun có sàn hay nòng chân chúng vì sự hiệp ca cột bạch giang sầm ơn con lỡ nhom trong xua lục vẹp bon cho mỗi nâng ca nghe lục quỳnh
ហើយលោកថាឲ្យក្រុមការងាររបស់លោកគឺជាក្រុមចល័តអញ្ចឹងចាប់តាំងពីលោកធ្វើជាកងពិសេសមកលោកធ្លាប់ចល័តទៅដល់កន្លែងណាខ្លះហើយការដែលចោះចល័តហ្នឹងគឺចោះក្នុងគោលបំណងអី Chào tạm các sai các phát phụng đại đối chia miền sản phẩm cá tầng tài cho mùi Việt Nam hay nâng Campuchia dân chân tới về con tàu Việt Nam đã cho trường lên nà đưa miền bạt hai đi bánh bọc này chân tới nhóm chào tới tới chào từ đối chia group tạm khai tạm sọc tạm sai các phát phụng đại đối chia sọc của vùng rô đối chia sọc với hai chân cho đại chọc cho phụng đại nâng chào từ chỉ nhức nhọc và miền sài gòn một phía bánh bò khné hay không quên long nóng làm chặt sập mũi nóng cũng phun một bên này dùng nơi khang nhom nóng còn to Việt Nam hay nóng còn to mài cả hòm như nóng vài giờ đại bàn chụp chờ khoảng và vài tụt tuột khăng nè không quên long và không làm chặt sập mũi nóng phụ nhom mình đại bàn tìm nề tế tăng dục tăng thứ ngày vì pro Việt Nam hay nâng còn tập Campuchia dương còn tập Khmer cả hòm nâng nơi khai xoay riêng đồng bọn và phải bày nâng miền ca banh khne rung tràn khne từ vinh từ màu và bờ hương xa banh do chân chân riêng riêng luôn từ vinh từ màu và chuồn ca kia rung dương màu chuồn ca dương rung kia tây chuồn mới còn tập Việt Nam nạ sạp và sạp tràn Việt Nam sạp và sạp tràn nâng không xăm quân buôn rồi chất sắp môi bạn tạm xe quạt phương tài xâm ọc con chẳng ơi ta ở cả lãnh đại lục cho tư tập bốn xâm lục chui hiệp hợp tích thật ta ở cả lãnh đại lục cho tư tập bốn nâng nực nông sọc ដែលយកថាលោកថាទៅតាមកវត្តស្រុកកវត្តព្រំដែនអញ្ចឹងកន្លែងដែលលោកចុះទៅទីតាំងទី1ហ្នឹងទៅស្រុកណាស្រុកណាដែរលោកបាទតរបាទតទី1នៅរមៀហាច់បាទស្រុករមៀហាច់ខេត្តស្វាយរៀងហ្នឹងរមៀហាច់នៅប្រយុទ្ធនៅភូមិដង nơi tôi và sát bắt trắc qua khmer nâng vài khăn mà chắc cái lái bắt tàu biết xong rồi lục chui điệp rộp lực tỷ pi lực tỷ bay để lục thọp cho tứ ta ở nơi tỷ tăng cái lái nè khla xong chui điệp rộp làm ẩn tịnh cái tỷ tăng sầm khăn sầm khăn nơi khang phải chiết lịch mua khang cầm bộ vật khang trộm tê và nông đồng bọn khang và nông vậy nông tì tăng nông mua phòng và hay tì tăng mua tiết nơi vậy sọc của buôn rố khang sọc country Việt Nam và nông đây tì tăng là buộc nhầm thợ vậy và chơi mua Việt Nam và nông tập buộc nhóm tập đàn chơi thuế ăn miên vậy chơi mua khăm ai đấy bởi dứt khăn bóng của mùi Việt Nam nó tăng bị chật của mùi đó hốt đó chật một bớt mình đã thật có bánh khí khmai khí ai nhé bạn xâm ọc con bê nóng ở cái ai lục đòi xa lục chỉ con bị xe chẳng cái ai lục thua ấy cái đá lục nhưng tôi nói tí trời xếp ca nơi không chúng nào của con tàu Việt Nam và con tàu Việt Nam từ đó lấy ná chim trời từ xếp cao đó lấy nông này đầm bay do chúng nói thả tá con tàu nó kỳ bó chúng nói nơi tì na hay con tàu nó kỳ trời và hai phá hồng nơi tì na cho lọt na nâng trời do con tàu từ tốt quay như từ bên từ mò và ta khăn là kỳ khăng na kí sói dương ai do đằng cầm lăng sói dương tự do vài bị trọt na nằm chôn bị trọt na và hay mũi tiết tự do crop nó tự chọn sẽ bị còi vài bao khay tục khay ruột chọn crop tam khay ruột đằng tiền từ về thân nhiên đó còn bị sai ăn miên sưu tế bàn
ងពិសេសគឺយ៉ាប់មកយប់ទៅមកយប់មិនបានដែរទេបាទគឺត្រូវតាមសកម្មភាពរបស់ខ្មាំងជាប់រហូតក្នុងពេលហ្នឹងពួកខ្ញុំហ្នឹងវាយតែគ្នាជាមួយកងទ័ពវៀតណាមទេហើយគេក៏តាមយើងអញ្ចឹងយើងក៏តាមគេអញ្ចឹងដែរកងទ័ពទាំងពីរខាងហ្នឹងបាទជួនកាលខ្ញុំចោះទៅជួបគ្នាហ្នឹងពិសេសដូចគ្នាបាទជួបពិសេសដូចគ្នាអត់បានបាញ់គ្នាច្រើនទេបាញ់គ្នាតែមួយគ្រាប់ប្រាស់ដូចខ្លួនបាត់អស់បាទដើរបុកគ្នាដើរបុកគ្នាគ្រាន់តែវាក់គ្នាដាក់តែមួយកងបាត់រៀងខ្លួនមានអាចបាញ់គ្នាច្រើនទេបាញ់ប៉ុណ្ណឹងដឹងតែពួកពិសេសដូចគ្នាបាទជួនកាលបុកគ្នាហ្នឹងពិសេសនឹងពិសេសតែមិនបានបាញ់គ្នាឲ្យជាប់ដៃទេដាក់តែមួយសញ្ញាតែមួយគ្រាប់គេគិតទុះដោយខ្លួនយើងស្ទុះដោយខ្លួនទេកងពិសេសគឺមានការងារមានញឹកយ៉ាប់លើកងតបទាំងអស់សម្រាប់ដឹកនាំតបសម្រាប់រៀបចំតបចាញ់ឆ្នះនៅលើកងពិសេសនេះសូមអរគុណអញ្ចឹងក្រោយលោកអើយសិបការរួចលោកអើយមានធ្វើការរៀបការដែរឬក៏អត់ទេលោកឬមួយក៏លោកអើយសម្រាប់នៅទីនោះហ្មងឬក៏មិនលោកសិបការរួចរាយមក5មេបញ្ជាការង112បាទគាត់រៀបចំកម្លាំងតាមក្រុមតាមកតាមខោអញ្ចឹងទៅបាទលោកបានលើកអំបញ្ញមិញថាមានសភាពការខ្មាំងដោយថាច្បាំងគ្នាប្រយុទ្ធគ្នាជាហោហែអញ្ចឹងលោកប្រយុទ្ធដល់ពេលណាបានលោកឈប់ប្រយុទ្ធលោកតែសភាពការខ្មាំងពេលណាដែលយើងជួបទៅយើងបាញ់បោះគ្នាទៅដល់ពេលណាយើងដូចថាយើងកម្លាំងយើងខ្លាំងច្រើនជាងគេទៅឈ្នះគេចង្ការយើងចាញ់គេទៅយើងរត់ទៅយើងឈប់ប្រយុទ្ធទៅបាទអត់មានថានៅបានវាយតទល់គ្នាជាប់រហូតទេបាទចង្ការវាយមកពេលអញ្ចឹងចង្ការប្រយុទ្ធគ្នាមួយថ្ងៃអញ្ចឹងទៅបាត់ចាញ់ឈ្នះទៅក៏សម្រាកទៅតែវាប្រយុទ្ធជារៀងរហូតនៅតែចឹងបាទជួនយើងជួនគេបាទសូមអរគុណអញ្ចឹងមានន័យថាលោកប្រយុទ្ធពីឆ្នាំលោកថាឆ្នាំ76រហូតដល់ពេលណាដែរលោកដល់ឆ្នាំណាដែរដល់ឆ្នាំ1977បាទអញ្ចឹងបានន័យថាសភាពការប្រយុទ្ធគ្នារហូតដល់ឆ្នាំ1977អញ្ចឹងរហូតដល់77ហ្នឹងហើយយើងនៅបន្តប្រយុទ្ធទៀតឬក៏មានន័យថាហើយត្រូវចប់ការប្រយុទ្ធហ្មងមានន័យថាប្រទេសបានសន្តិភាពឬក៏យ៉ាងម៉េចដែរលោកឆ្នាំ1977ប្រយុទ្ធកាន់តែខ្លាំងថែមទៀតបាទពីព្រោះក្នុងពេលនោះឆ្នាំ1976កងទ័ពវៀតណាមបានវាយច្រានកងទ័ពយើងចូលមកដល់ទីរួមខេត្តស្វាយរៀងក្រោយមកចូលក្នុងឆ្នាំ1977ត្រូវកងទ័ពបដិវត្តកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យនឹងវាយបកកងទ័ពវៀតណាមនឹងជ្រញច្រានចូលទៅក្នុងប្រទេសវៀតណាមវិញបាទកំពុងតែវាយខ្លាំងខ្លាណាស់ក្នុងពេលនោះបាទឆ្នាំ1977នឹងបាទវាយស្លាប់រស់ក្នុងគ្នាពេលនោះបាទយើងត្រូវវាយបករុញគេចូលទៅក្នុងទឹកដីរបស់គេក្នុងឆ្នាំ1977ហ្នឹងបាទសូមអរគុណអញ្ចឹងសភាពការពេលហ្នឹងអើយក្នុងឆ្នាំ77វាយបកហើយតើនៅបន្តប្រយុទ្ធគ្នាទៀតឬមួយក៏គេត្រូវបន្តប្រយុទ្ធរហូតដល់78ឬក៏យ៉ាងម៉េចដែរលោកឬមួយក៏មានការឈប់ឬក៏យ៉ាងម៉េចសំលោកជួយរៀបរាប់ឲ្យលម្អិតបន្តិចមកតកតងនឹងហេតុការណ៍នឹងព្រឹត្តិការណ៍នឹងជូនអង្គជំនុំជម្រះផងពេលនោះស្រាប់តែមានក្នុងឆ្នាំ1977ស្រាប់តែមានកងទ័ពទៅពីមជ្ឈមហ្នឹងកងទ័ពដែលកងទ័ពនេះរដីចុះទៅក្នុងនោះដែរក៏ពួកដាក់ជាប់នៅប្រយុទ្ធនឹងប្រយុទ្ធទៅហើយនៅក្រៅហ្នឹងក៏ត្រូវមេក៏ហៅមករៀនសូត្រទៅសម្រាប់មានសកម្មភាពនឹងកើតឡើងបាទ
hai mê thạ đực nom mê thông thông nâng làng mà riêng sâu chạy tập bạch tới hay nè tập nơi bà dụt nơi múc chạy tập bà dụt tới bà dụt đập bê mà khao chứ còn tập chạy tập bạch mê cái hai làng mà riêng sâu mê thông thông mà riêng mà bạch bạch tới hay khao chứ mà bàn cái đó nơi không trong năm chất sập bình lưng bộ con tập này đầy còn một trăm nó kê hai màu và cùng một vút đo đi con tập nằm bọn một phây bay nâng tư mà bị đo ở vút đấy sập hiệp ca nó có mang về chạy tờ rồi luôn cho màu bàn tới hay bị nó bộ đo ở vút nó cái miền pi rồi phê đo và cùng đo ở vút ở đây con tập bộ pi nó sống ở con lộc nhóm sông ở bờ chạy lộc bất thay em tích tha chẳng miền đây tha ở con tộc hàng mộc lô lốc chỉ con tộc hàng mộc chẳng miền đây lô cầm bông tập bồi dưỡng chẳng phải để lô cầm bông tập bồi dưỡng nợ chỉ mỗi con tộc Việt Nam còn miền khang tộc mà chấm kê cho mặt đài tận chẳng mày nấy lốc mà vì con tập cũng cho bồi dưỡng nơi chỉ mui mang nơi không tham mưu phun chỉ mui con tập Việt Nam nó con tập nó kì châu thì bị cào đài mà chập đàm hai mê làm mà điền sâu tới mà hai mà điền sâu bật là hốt đó mê cho tập bật đấy. Sâm ốc cốn chẳng miền này tha ta ở nhâm sâm xua tha con tập mà châm đại cái châu máu nó cái châu mà chui bồi dưỡng chỉ mui lục chỉ mui là con tập Việt Nam đấy rứa coi rằng mạnh bề cất cho tới nó cho bồi dưỡng đại bạn vẫn đã bồi dưỡng cất bồi dưỡng an bàn như thế bồi dưỡng tuần của soi không bạn tràn thay tràn tràn khmer tới cho tới và còn tập tại vì khang năng hay phù một sát cất ở sư bản đằng cho bạc lo tới tràn cứu thân tràn sập đời xa Việt Nam sập ở phía tràn mà được trong chậm từ bồi dưỡng chìm mùi bạn xin bác con chúng nhâm xong bây giờ lồng tịnh mấy lục tha phụ nữ ở đây cho tự cấp lên sẹp tà hàng mê mê bỏ lục nước màu riêng sồn tàn chân mẹ này lục bà hai mê mê là màu riêng sồn lục ai chỉ điệp rộp bán tế mê mê nó cứ mê mê khăn nà đấy mê khang bộ pia bà mê khang bộ pia tổng ong đôi chơi mê ngồi một đôi đập pia bọc nhom hay mê tam kho mê tam co mê tam vỡ rạ chẳng phải hai lần mà riêng sâu tới hai mau mau bắt tổng ong bắt là hôn mình đang chơi tới khang nà đi còn còn tốt chứ nơi ở mê ở cài đấy đôi pia trong cài máu kề hai không còn tốt đồng bọn mà phi bay nó ngồi một đôi đập pia nó ngồi một cung một vút xong ốc con nhom xong mà bị chạy lục lại nhìn tích bây để cái hai mê mê mau nưng mê mê từ riêng sột bạch nưng ta cái miếng tay tăng này thầm mây rồi có tay tăng hàng tọt mà châm ấy mà cột cron chừng nữa rồi có ót đấy luôn rồi có dạng mày đấy luôn cái miếng ao giờ đố thầm mây châu mà cột cron con tọt bao luôn quanh đây rồi có ót chứ ót đấy ót miền tay tăng ở căn thầm mây ót miền miền là đã định từ bạt tới bạt tới hay nơi còn tôi ta những cái tận nơi chúng ta ăn miền thật tan tăng nè nè ở đây ấy cục đồng hồng ngô một đôi đập pi ấy thấy cứ ăn miền đây bạn nơi ta còn trai ta đài ăn miền thấy tôi là một cùng một đọ hột ở vút tranh tới ở nông bàn kỳ chưa được thà nè để cho chặt sập prám ở nơi mà lái hay để nè thợ lập to su tăng bị chặt sập rồi chặt sập nó ở từ mà cái lái đầm bì châu còn tập mà chăm mà riêng được không bình chúng ta. Sống ở cốt nhâm sông và chạy lục thay một tích ở địa tông nâng cho nội đài cái hai lục của một bột nâng chẳng người cao ip mê mê thở cái chập từ riêng sâu bạt nâng ta dạ bê bằng mán bằng cái hai crom lộ con trai nâng mập của một bột
hay kẹp cô mà vốn nâng cái nông cô bầm nón ấy đấy. Dạ bên mặc hai chiếm tích tôi bạn cái hai mò vì mò phù mấy chẳng hai mò bị trôi mò bị cùng mò vút đấy mò cùng mò vút nóng gọt bàn này nom thằng nào tới bị một trăm bị con tọt một trăm nia đây nóng gọt này nom thà dương ở lấy tới trôi chỉ con tọt một trăm con ở khnì ở lấy ở vút nóng ở dương một cùng tới hay dương làng mò riêng được không bình mao mò riêng được không bình nóng mà đó không bình dương riêng sâu chơi chọn all time tiết hái dương nóng bao ở vút mấy mấy nơi không còn của dự năng tiền cho phòng phù dự năng đầm bầy mà riêng nơi cho một trăm tầng ọc này hay nông bạc ở vụt thamay ở vụt nông chả chả hay bụt cùng ở vụt nông tục nông ai đặc biệt bụt cùng ở vụt nông kì rốt dò vụt ai hay ọ thế có bàn kì bạc ca thà nạ cho chật sắp hay nông nạ chật sắp rắm ở nơi đời lai đó hay nạ chật sắp ở làng mà riêng sốt nơi trong nông bình sân cho không còn phù rơi bầy năng tây chỉ còn tầm một trăm khnhi nó có làng lan đấy hay khang nhom nó tầm châu thay rồi có đọ hồ tục bàn khnhi bảo màn bay buồn phàm nạn nó tới nơi chỉ mùi còn tập còn buồn buồn rơi bay nó tới hay nạn đây thà chun mao nắng mình bàn chun mao không bình thế tới chun bọn nơi đạn nó vui tập nó vui và tập bọn tới tập cảnh đâu sầm ốc con lốc nhom sầm cắt tích hay nhom nắng sầm su lục và chẹt từ lơ chân nói nắng tích phù vì hạ bay đôi chỉ lươn về tới vì hiện chụp bó vừa ở vị bạn ở nông ca dù chắc nhóm xong bà chạy lục thà ở bê đại kê hai mà cô mà vốn nâng con tộp mà bị khăn nát đại hai nâng hay cái cầm nọ đã tạo nhãn ban đời được biếp nà đấy ba con tộp mà trăm mà con tộp mà trăm con phôn phân rơi bay bà bên nâng kê pra mà chụp bay nát đầm bay hai crom lục màu cô mà bột nâng hay tá bê hai màu nâng cái hai kia bà mạng nẹ đá màu bà mô đông cô mà bột nâng miên trần nôn bà mạng nẹ nê chấm nôn hai chứ chức bay rồi nạ đá bà nâng hai mô cô mà bột nâng bà rồi khi mà bàn rập bạn ở thế là tham man thế không chấm nào để cùng một vốn bạn. Sắm con chẳng người về cùng nâng người kê hai tập cùng nơi ti tăng lại nà đã lột. Người sọc mi hai phum tập tăng sai bà. Thang con to mà châm nước miên khnhi cho nôn bảm an nè đáp pe đặc kê hai con to hàng ở bộ pìa mập cùng một bột nắng hai kê miên căn ôp co ấy đại được thế ba hai mập cùng một bột nắng quật nơi tam lên ở tam cha tam phù mông để lại nạ thì giờ bột phải chịu khnhi phải san sấm nắng và miên đã bột được khnhi nắng mà gọt từ sập bia vào bút bộ khi mà cùng nó mình đã bay buồn đau do mình túc từ khi mà cùng vào bút hái bộ khi mà làng tranh tới bộ gọt trôi thì do thì gọt thì do sập bia khi mà mình đã sập bia mình chọn ruồi bộ gọt không do bút ở chạm óng sập bia mình đã bay buồn đau nhưng tới treo luôn nữa do bút bộ khi mà cùng nó thế hai bộ khi mà nó có đầy tê tới bộ gọt do bút cùng thì cờ túc mặc lại nữa cờ túc lịch óc chẳng thế sau một con chân nhâm xong xu lục tha muốn nâng lục phép tha ở khang ở mà khang nè để cho thôi bạn để vót môn chân nam bom bồn rồi chặt sập ram nâng cái tục mặt đồng ai chậm này nè để ở cho thôi bạn để vót con cõi đồng pa mê sa nâng con chặt sập ram nâng cứ cái tục mặt đồng chẳng nè để cái bom mồ nè để cho bạn để vót môn chặt sập ram nâng cái đạn mặt đồng nâng miên miên khnhi bom mán nè đái hay miên ai cả lang chấm phụ quạt nhiều cất nặng cũng một vốn và hai chiếc tập bay đó nhiều cất phân nóng và đã hai cái rồi mà bàn cái hai cất tầm rong chua ở làng lan mà thấy và làng lan đó làng mà riêng nên mình chăm những đấy và đó mình làng mà riêng mình chăm nữa tục tầm biệt tập rồi nhưng mà
ហើយគាត់ឡើងឡានអស់ចូលជួរហើយឡើងឡានដឹកមកឡាច់មកសូមអរគុណអញ្ចឹងចំពោះអ្នកដែលចូលបដិវត្តន៍ក្រោយដំប៉មេសានឹងមានចំនួនប្រមាណអ្នកដែរហើយមានអីកើតឡើងចំពោះពួកគាត់ដែរ នៅនោះចំនួនគ្នា3 4 5នាក់បាទទាំងរូបខ្ញុំដល់ហើយគាត់នឹងអត់មានបញ្ហាកើតឡើងទេគ្រាន់ថាត្រូវតបស្មើជើងឲ្យទៅស្មើជើងវិញបាទទៅចូលជាមួយពួកគាត់នឹងចូលក្នុងកងពល 2 ដងគ្រាប់ណាតាចឹងដឹងរួចរាល់អស់ហើយទើបបានគាត់ហៅឲ្យឡើងឡានគ្នាទាំងប្រមាណទាំងនឹងទៅកងតបនឹងហើយទាំងខ្ញុំអីហ្នឹងថាឲ្យឡើងមករៀននៅមជ្ឈិមនឹងវិញដូចតាគេដែរហ្នឹងទៅឲ្យមករៀនចូលកងតបមជ្ឈិមហ្នឹងនឹងបើកអាវុធថ្មីដល់ពេលនេះដឹកពួកខ្ញុំមកម្លានតាមក្រោយហ្នឹងដឹកមកបានចូលនៅវាលប្រុញហ្នឹងជួបពួកអ្នកមកមុននឹងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងទៅបានមានឡើងមកដល់មជ្ឈិមហ្នឹងបាទ ແລະគេនយោបាយគេប្រើភូតក៏ហត់យើងគេដកយើងចេញមកដល់មកឬគ្រាន់តែយើងទុកឲ្យយើងដើរដឹងកន្លែងចំណុចក្របមីនដែលយើងចងកងពិសេសចងតាតាអញ្ចឹងគាត់ដឹងអស់ហើយគាត់ដកយើងចេញទៅដូចខ្ចីដៃយើងប្រើអញ្ចឹងសូមអរគុណ អញ្ចឹង ខ្ញុំ ចង់ សួរ ហេតុការ បន្តបន្តប ទៀត នៅ ពេល ដែល លោក ទៅ ដល់ វាត ប្រញ ហើយ បាន ជួប ជាមួយ នឹង កង តប ពួក កង តប បដិវត្ត ចាស់ ដែល គេ យក ទៅ ដាក់ វា ត ប្រញ អញ្ចឹង ហើយ ពេល កំឡុង ពេល ហ្នឹង មាន ហេតុការ អី កើត ឡើង ចំពោះ ក្រុម លោក ទៀត ដែរ ឬ ទេ ឬ ក៏ យ៉ាង ម៉េច ឬ ក៏ គេ គ្រាន់ តែ ទុក ពួក លោក នៅ នឹង ធ្វើ អី លោក យកកងតបនឹងមកទាំងអស់នោះទុកនឹងវាលប្រញនោះគេឲ្យធ្វើស្រែអាវុធអីក៏ដកចេញអស់ហើយអត់មាននៅទេបាទគេឲ្យធ្វើស្រែនោះគេឲ្យពីដប់ណាក់ឬទៅ3ដប់ណាក់នោះកាប់ទាំងចបមកហិចតាកាប់មួយថ្ងៃឲ្យហើយបាទកាប់ទាំងចបនោះនឹងអត់មានធ្វើស្អីទេនៅនោះឲ្យធ្វើស្រែខែផ្សារក៏ឲ្យធ្វើស្រែនោះតែនៅនោះរយៈពេលមិនយូរប្រហែលផងបាទខ្ញុំមកនោះផលជារយៈពេលមិនយូរប្រហែលទទួលមានការរត់ប្រហារនោះតែបង បាទរត់នឹងក្នុងខែចិត្តខែ8ហ្នឹងទៅបាទសូមអរគុណអញ្ចឹងលោកថាមានរត់ប្រហារអញ្ចឹងរត់ប្រហារហ្នឹងគឺរត់ប្រហារយ៉ាងម៉េចវិញហើយកើតឡើងពីខាងក្រុមណាទៅក្រុមណាហើយនៅក្នុងថ្ងៃខែឆ្នាំណាលោកចាំបានទេខាងណារត់ប្រហារទៅលើខាងណា bạn nhóm bạn là chăm cho bác tại bà ngái phải chỉ mình cho bác bà lòng khá cứ chăm cho bác mong bà rốt bà hà nó không là chăm chất sắp bấm bấy khai bấm bấy bà rốt bà hà còn tốt mà chăm hay nâng còn tốt phùm phía bụi phía nó bà rốt bà hà vậy khá ai mà vậy khá ai như đó hốt đó chân chân nát đôi khuôn sạp đôi khuôn mà hay đi ai bụi nhóm nâng lời không biết là bà nó có bởi miền cầm lăng nạp xây kì một bạp ở đồng sai បែកគ្នាពីនងទៅបាទសូមអរគុណឥឡូវខ្ញុំសូមនិយាយរឿងលោកផ្ទាល់វិញតើមានហេតុការណ៍អីកើតឡើងចំពោះលោកដែរឬទេហេតុការណ៍អីធ្ងន់ធ្ងរកើតឡើងចំពោះរូបលោកឬក៏ក្រុមរបស់លោកដែរឬទេបាទពេលគេរត់ប្រហារនោះវាមានកម្លាំងគេមកប្រាប់ថាឥឡូវកងទ័ពយើងនៅនឹង ឲ្យរំសាយទៅតាមគ្រួសារសិនទៅនឹងកងទ័ពខាងផលជាមិនកងទ័ពបុព្វាទេបាទដាក់គេមកប្រាប់នឹងកងទ័ពខាងនេះរដីខាងមជ្ឈិមប្រុសគាត់និយាយល្អណាស់បាទគាត់មកប្រាប់គាត់ជិះម៉ូតូមកប្រាប់ប្រាប់តតគ្នានឹងទៅថាឲ្យកងទ័ពនឹងឲ្យវិលទៅតាមគ្រួសារវិញចាំអង្ការយើងបបោះសម្អាតខ្មាំងសិនពួកក្បាលយួនខ្លួនខ្មែរពួកអាខ្មែរសនឹងសិនហើយចាំម៉េចចាំអង្ការយើងហៅទៅ ចូលកងទ័ពចូលជួវិញហើយឋានៈប្រមាណនៅប៉ុណ្ណឹងឲ្យស្ម័គ្រមិត្តយើងរំសាយទៅតាមគ្រួសារវិញទៅ
ភ្នាក់ក៏ត្រេកអរទៅនាំគ្នារំសាយឲ្យមកតាមគ្រួសាររៀងៗខ្លួនតាមភូមិស្រុកឃុំតាមរៀងខ្លួនទៅក៏រំសាយទៅប៉ុណ្ណឹងសាយចេញពីវាលតែប្រុញនឹងមកទៅចុះបន្តមកមានអីកើតឡើងដែរលោក បានរំសាយមកដល់តាមភូមិឃុំគេនៅតាមភូមិឃុំនេះគេចូលទៅស្នើតាមកងសហកវិញគេថាមានកងតបណាដែលមកពីសមរភូមិឬមកសំណាក់នៅក្នុងកងនឹងមានប្រមាណប្រមាណឲ្យហៅប្រមូលឲ្យពួកគេអស់អញ្ចឹងសហកក៏ខ្លាចទៅគាត់មានឈ្មោះទាំងប្រមាណអីចឹងគាត់តាមឈ្មោះនឹងដែលហៅប្រាប់យើងថាកងគេហៅទៅចូលកងវិញ បាទទៅហើយបញ្ជូនឲ្យកងមកឈឹមនឹងវិញទៅឲ្យកងនេះដីនឹងវិញទៅដល់ពេលយកកងនេះដីនឹងវិញគេយកទៅកត់ឈ្មោះកត់អីទៅមានហេតុកើតយកទៅសម្លាប់ចោលថ្មថាបាទសូមអរគុណអញ្ចឹងក្រោយការដែលមានការកត់ឈ្មោះអញ្ចឹងមានន័យថាការកត់ឈ្មោះកត់តាមកងកងរៀងខ្លួនតើអញ្ចឹងមែនទេលោក បាទដូចយើងថារំសាយអញ្ចឹងទៅយើងមិនរត់មកតាមភូមិឃុំស្រុកណាអញ្ចឹងទៅយើងរត់ទៅស្រុកនោះទៅដល់រត់ទៅស្រុកនោះទៅវាមានអង្គការគេថ្នាក់លើទៅពីខាងមជ្ឈិមហ្នឹងទៅគេគ្រប់គ្រងគេផ្លាស់គណៈស្រុកគណៈអីសាថ្មីអញ្ចឹងគេឲ្យសហករហ្នឹងជំរឿនយកឈ្មោះណាដែលធ្វើទៅហ៊ាននៅរត់ពីក្នុងចិត្ត8ក្នុងអនុញ្ញរដ្ឋបហាហ្នឹងនៅក្នុងសហករហ្នឹងវាមានមានអ្នកនៅក្នុងកងហ្នឹងមានមានអ្នកជំរឿនឲ្យ
sân trăm pì kỳ bộ sông a khăng ó sâm hai con trâu còn tọp bình nó chìm vô bài bọc kia kỳ thời chấn nó mấy con không thả có con đằng ấy con hai giờ chân tạm chân đại hai từ bộ màu thứ bàn kỳ cất mua giờ từ bài sao đó chấn lộc pì để cất mua hai nó miền ấy cất lang chấm pù hở cầm lộc được cầm tờ tây tiền đại tế lộc ai chưa rịp rộp ông pì hạt cà năng tịnh móc bàn đấy lộc pì để cất mua hai miền bật cả ấy cất lang đại được cất hay bật cả nó cất lang chẳng mệt đấy lộc pì cất mua nó nói con giống miền kia một pì bằng buồn á bàn hay bàn hay thì chập tròn đầy là hai khi bàn làng to 3 tháng nhóm ăn miền đằng ấy tế thì dụ chuồn còn top dụ chuồn sạt sạt mình đằng ấy thì bà thà miền bảy hà có bọt ấy có bọt tầm mê mê chấm này phụ nhóm mình đằng tế tới giờ nó pì nó pì cái chập tròn ấy cất mua cái tròn ó ấy và cái hai cái tròn đó hai bàn to 3 chẳng tới miền mình nặng thà buộc nhầm nắng có bọt bạ bà luôn luôn khăm ai ngày thì to và y về giờ cũng lượng tu màu bay nhầm chẳng mong vì mong và nhưng miền ca có hai làng đó chẳng tới nợ tổng on nó có phê tọ sơn miền na hiền to và ấy kỳ tục nơi tôi phải lục nhục ngực mưa mình khơi cái nia bàn kỳ giờ có sai mà đo tam phòng kia tiết đài giờ thì sầm lấp chào làm lòng thì nông vải nhiều mắng tay trong tay làm chấm ơi khỏi ca tròn hái cái bà đào giờ tôi sầm lấp ta cái do bộ lục đang mà phay bồn bồn nè nó giờ tôi sầm lấp nó cái lại na đấy luôn hay ta lục ai điệp rộp ông pì hạt ca nông chun ông chấm nấm chấm rẻ ban làm ất tích ban đấy luôn tê luôn cột bộ nông chậm dục tròn đầy thấy lúc mưa mình khi khi nãy có bắt đầu giờ từ sầm lấp phơi cho từ sầm bùa khi nãy một phơi bùn nữa giờ từ đó lại núng ăn cùi chảo đón cùi chảo miền khi nãy phụ viên núng bùn muối bùn bơi bùn bay nữa chuồng gặp lương a ca bị còi khòn ở dưới cùi chảo thôi hãy sai giờ bùn nắng từ vầy chậm ngày phơi chia một phơi sam sai sầm mai bị múc nữa vầy ai lưới đó buộc nhom nó bảo vầy mình nã lưới tập pin luôn đấy mà sai ở ruồi thế đó anh nã mình toàn vầy nó sai dùng lưới đó lên khi ông bắt tay nó vừa vầy và thom ở sập liêm liêm nó về nó khi ông có phê nó thuật có nhộp nhò đó sai chầm nòng nó có tu ruột nó
ណាមិតដែលមិនរត់រួចក្នុងជាប់ចំណងនោះតាំងចំណងដៃនឹងហើយគេត្រូវសម្រាប់យកខោអាវអស់បាទខ្ញុំភ្លេចបាទភ្លេចរឿងខ្លែងគេចងដៃនឹងគេនិយាយសម្រាប់គេថាឲ្យសម្រាប់ខោអាវពេលខ្ញុំតវ៉ាហើយនឹងគេថាសម្រាប់ខោអាវអស់ពួកវានឹងពួកអកបត់បាក់អកបត់ប្រជាជនក្បាលយួនខ្លួនខ្មែរនឹងសម្រាប់ខោអាវវាអស់ទុកតែខោខ្លីបាទណាបើរត់ទៅតាណាស្នុកចំណាំវាបាទនោះស្រាប់ខោអាវអស់ហើយខ្ញុំភ្លេចអកខ្លែងខោអាវនឹង គឺមិត្តដែលរួមឋានៈជាមួយខ្ញុំរួមជាមួយគ្នានឹងគ្នានេះសល់ខ្លួនទៅទេបាទហើយចង់ឲ្យដល់ខ្សែយកទៅសម្រាប់ចោលនឹងក្លែងរួតនឹងខ្ញុំក៏ស្ទុះរួតពួកវាក៏យកកំភ្លើងស្ទុះបាញ់ដាក់នៅនឹងងប់តាំងចំណងជាប់ដៃទាំងខ្សែនឹងទៅហើយក៏រត់តាមបាញ់ខ្ញុំទល់ដល់មាត់ព្រែក សូម អរគុណ អញ្ចឹង មាន ន័យ ថា គេ បាញ់ អ្នក ដែល រត់ អត់ រួច នៅ ក្នុង ចំណង ហ្នឹង ហើយ អញ្ចឹង តើ លោក អាច រៀប រាប់ អំពី ហេតុ ការណ៍ របស់ លោក បន្ត ទៀត ទេ ថា មូល ហេតុ អី បាន ជា លោក បាន រួច ជីវិត ហ្នឹង លោក អាច អើយ អញ្ចឹង មាន ន័យ ថា លោក រត់ ទៅ ដល់ ត្រឹម មាត់ ទឹក អញ្ចឹង លោក អាច រៀប រាប់ អំពី ហេតុ ការណ៍ និង ព្រឹត្តិ ការណ៍ ដែល លោក ទៅ ដល់ មាត់ ទឹក ហ្នឹង បាន ឬ ទេ គេ នៅ តែ តាម បាញ់ លោក ទៀត ឬ មួយ ក៏ យ៉ាង ម៉េច ដែរ លោក ហើយ ធ្វើ ម៉េច បាន ជា លោក រួច ខ្លួន ពេលនោះខ្ញុំរត់រួចបានគ្នាខ្ញុំ3នាក់បាទពួកវាតាមបាញ់ប្រកិតពីក្រោយខ្នងរហូតបណ្ដាលឲ្យត្រូវរបួសម្នាក់ហើយខ្ញុំរត់ទៅដល់មាត់ច្រាំងក៏លោតចុះជាមួយទឹកទៅវាឈរចាំមាត់ច្រាំងហ្នឹងចាំបាញ់ពេលខ្ញុំងើបមកម្ដងអញ្ចឹងវាបាញ់រះទៅពីលើទៅហើយក៏មួយទឹកលូនរួចផុតក៏រត់រហូតទៅឆ្លងទៅដល់ប្រទេសវៀតណាមទៅបាទរត់បន្តទៅទៀតអត់មានឈប់ទេបាទរត់មកយប់មកយប់ទល់ភ្លឺបងបាទ របបានឆ្លងដែនទៅដល់បានទៅដល់ព្រំដែនហ្នឹងជួបខ្សែត្រៀមរបស់ពួកកងទ័ពខ្មែរក្រហមហ្នឹងមកសារទៀតបាទត្រូវគេស្ទាក់បាញ់កន្លែងហ្នឹងមកសារទៀតត្រូវកងទ័ពវៀតណាមគេបានបាញ់ជួយនៅខាងខាន់ត្រីហ្នឹងក៏បាញ់ជួយស្កាត់ទៅបានពួកខ្ញុំហ្នឹងក៏រត់រួចចូលទៅបានទៅបាទត្រូវភ្លឺហ្នឹងបានភ្លឺដល់នោះថ្មងសូមអរគុណពេលដែលលោកទៅដល់វៀតណាមហ្នឹងមាន ឯកើតឡើងនៅទីនោះដែរឬទេហើយមូលហេតុអីបានជាលោកត្រឡប់មកកម្ពុជាវិញលោកអាចជួយរៀបរាប់លម្អិតកន្លែងហ្នឹងតិចមកពេលខ្ញុំរត់ទៅដល់វៀតណាមហ្នឹងគេក៏កងទ័ពគេក៏ទទួលយកហើយគេជូនទៅព្យាបាលណាស់របួសហ្នឹងសិនបាទទៅទទួលងឹតងឹតហ្នឹងក្នុងនោះគេក៏យកពួកខ្ញុំហ្នឹងផ្ញើទុកនៅក្លែង ក្លែងគេការពារយាមប្រយ័ត្នសុវត្ថិភាពចឹងទៅគេមិនតន់បានសួរអីទេដល់ព្រំដែនបានគេហៅពួកខ្ញុំទាំង3នាក់ហ្នឹងម្នាក់ម្ដងសួររកជីវៈប្រវត្តិអីចឹងម៉េចចឹងម៉េចបាច់ចឹងបានពួកខ្ញុំហ្នឹងបានបកស្រាយប្រាប់ថាសិទ្ធិកងទ័ពគេយកមកសម្លាប់ចោលទេខ្ញុំរត់ចូលវៀតណាមសម្លាប់អស់ប្រមាណប៉ុន្មានចឹងកងទ័ពមេណាចឹងរៀងរៀបរាប់តាមដូចហេតុការណ៍ដែលខ្ញុំនិយាយមិញទៅពួកវៀតណាមគេក៏ងក់ក្បាលហើយគេសួរចឹ
ថារបៀបដែលហៅរបៀបខ្ញុំនេះគឺមានជាលើកទី3ទាំងខ្ញុំនឹងហើយ
hay miền đồng ruộng cọt nắng cọt kì trời đỏ hốt tụng nó nông bầm ra càng gì nó nông cướp sọp bẹt giang thằng o hay tì bấy thằng khiêm nó hay đây cọt mua hay kì chập tròn đai nó đừng giờ từ na thế giờ từ bạt bạt từ tròn đai cọt mình đăng thế phải là đăng thằng cọt mua hay giờ từ bạt bạt chừng lược tì bấy thằng khiêm nó hay cọt bàn prap tha ở smart mướt ổn bây giờ luôn phong bị pro bong màu bàn chụp bàn pì pì nó hay bấy thằng ổn nó cứ chun sét con top một cọt mua được biếm đăng hay chun từ bạt bạt mình đăng từ khang na thế bắt hốt mong bà chẳng khi ông chạy tập hơi khốn khi ông chạy tập giật tạm có tập giật ở mình tên miền tập lấy xa lạc tế ôn ở miền nơi tế còn dây tập năng tức còn ua đam co còn dùng còn sợ tập này đòi lùi lạ bạp khá nhọc xong ạ con ta ở lực tìm mối miền còn miền bạp tế thật ta lực tìm mối nâng miền ở con to bộ phía chủ nôn bà mạng nẹ đáy hay lực tìm miền chủ nôn bà mạng nẹ đáy lúc chăm mạng đáy rửa tế cũng ba tuần lực tìm mối phải chia một phi lớn chứ ta xàm xà phi lớn tìm pi nó bằng gót thà phà trăm đọt nữa nó đòi một nhom nữa bàn làng nó phim buồn thiệt mà gót thà bay lớn trong năng sao mà bao quân mới được ví hả và lần đầu tiên là xong sớm xong rạ hơi và cả xong rạ cho bì bì thì tôi thấy hồ đồng mong đọc năng xe sắp để ti xong mình chơi nhỉ chỗ vinh tầm bây bật tổ ở cái tầm nào ca thạm nào ca môn trẻ tầm bà là ca nó rộng rộp rộng cái này tầm rạ nợ bà tôi rộng trăm mẹp cái đồng đang rọt bầm đi rụm đi nơi cái này rộng trăm mẹp thạ xấy hay nó còn chơi còn một căn cái này bỏ khai cắm nông tục thần bà ca ní với nơi bà liền mong đọc năng xe sắp để ti xong rạ chung xong chuyện cao chờ.